Dai ni nam kamsham hkaja ga ngu ai lamang hta, Wa Sara Byin Yu 14 a kasa shadum jahprang laika rai nga ai, Delek Side ngu ai laika buk hta na, laika masat 49 hte e 50 hpe garan kachyan mat wa na nngai. Machyi masha ni hpe yu lanu lahku ai lam. Hkristan ni a matsan dum lama ai myit gaw, machyi makaw hkrum nga ai ni hpe yu lanu lahku ai hta langai ngai gaw dan dawng nga ai. Yesu a sasana magam bungli hta nga ai kumla ni, myi n mu ai ni, manggang kap ai ni hte hkum katsing si ai ni hpe shamai shatsai ya ai lam hpe madung tawn nna, nawku hpung gaw wudang hta jen da hkrum ai Madu hpe aloi sha chye na hkam la ai machyi masha ni hpe yu lanu lahku ai lam gaw, shi a sasana magam bungli hta ahkyak ai daw langai mi re ai hpe chye na la nga ai. Kates mare hta ana zinli byin ai aten hta, san pra ai Sipirian gaw machyi masha ni hpe yu lanu lahku na ahkyak ai lam hpe Hkristan ni hpe shadum ya ai. Ndai ana zinli gaw grai hkrit hpa hte si hkrung si htan byin shangun ai zawn rai nga ai. Langai hte langai a dinghpring ai lam hpe sawk sagawn nna, shinggyim masha ni a myit masin hpe jep joi nna, machyi masha ni, jinghku jingyu ni a hkam kaja lam hpe jep joi nga ai. Madu ni gaw shanhte a machyi makaw hkrum nga ai mayam ni hpe matsan dum ai kun, kabai da ai kun, machyi masha ni hpe sa kawan ai, shanhte a ningma ni hpe kashin kau ya ai, tsin-yam tsindam hkrum nga ai ni hpe shalan shabran ya ai. Hkristan htung lailen gaw shinggyim masha ni hpe karum shingtau ai lam sha n rai, nawku hpung masha ni Hkristu a nni nkri hkrum ai hkumhkrang hpe mu lu ai, nawku hpung a tatut magam bungli langai mi rai nga ai. Tsaban 16 hta san pra ai Saint John of the Cross gaw shi a mying hpe shamying ai Hospitaller Order ngu ai uhpung hpe hpaw ninghtan nna, shinggyim masha ni a nga pra masa, sut masa lam hpe n sawn ai sha, masha shagu hpe hkap tau la ai kasi ningli tsi rung ni hpe hpaw ninghtan lai wa sai. Shi a mying kaba ai ga si langai mi nga ai. Nye a hpunau ni e, kaja ai hku galaw mu, machyi masha ni hpe myit lawm hkum lawm, tsawra myit hte galaw na matu, ngu ai motto ga ginshum langai mi byin tai wa ai. Dai aten hta sha, san pra ai Camillus de Leyris gaw machyi masha ni hpe tsep kawp ap nawng let, daw jau ai lit hpe gun hpai let, machyi masha ni a sasana hpung Camillians hpe hpaw ninghtan lai wa sai. Shi a tara hta ndai hku matsun da ai: Machyi masha langai hte langai gaw tsawra myit rawng ai hku kanu langai mi gaw, shi a kasha hpe tsawra myit hte machyi makaw hkrum ai ni yawng hpe daw jau na matu, Karai Kasang a chyeju hte machyi makaw hkrum nga ai ni yawng hpe daw jau na matu, Madu kaw kanu tsawra myit hpe hpyi nem ra ai. Tsi rung ni hta, majan pa ni hta, htau ni hta, lam ntsa ni hta, Camillian ni gaw tsi sara Hkristu a matsan dum lama ai lam hpe hkrang shapraw dan lai wa ma ai.